Ирина Петровнаны кыраты-кыратыттан быычыкааныттан билэбин, көрөөччүбүн. Ыал дьонугар кыра баҕас эрбэччи үүнэн эрэр оҕо. Уонна ол кэнниттэн үөрэнии игин ол кыайан көрбөтөҕүм. Оскуоланы 49 сыллаахха Бөтүҥ оскуолатын бүтэрэн баран куоракка киирэн үөрэммитим. Онтон үөрэнэн бүтэрэн ыраах үлэлии барбытым. Оччолорго ыарахан сыллар этэ сэрии кэннинээҕи. Ол кэннэ үлэлээн бүтэн кэлэн баран олохпор улахан сложнай событиены көрсөн дойдубар төннөн кэлбитим. Онно кэлэн баран ыалдьыбытым. Ыалдьан баран элбэхтик эмтэниэххэ наада этэ. Улахан эмчиттэргэ, сахалыы эмчиттэргэ сылдьыбытым. Онтон Өрүүнэ Петров, онтон ол дьиибинэн айаннаан Алааска дьаҥҥа тиийбиппит. Эмиэ былыр сылдьыбыт сирим эбит. Дьэ үөрэ-көтө көрсөн, сылдьан көрөн, оо, хайдах эрэ киһини тардар сир эмиэ дьаам. Былыр-былыргыттан элбэх дьоннор мунньустан, ыаллар мунньустан олор аартык суол эбит. Мунньустан түүлээн олорбуттар. Дьэ онно тиийэммит чаайдаах хайаан, сылгыһыттар, отчуттар олорор балаҕан дьиэлэрэ баар, оһохтоох иһин бэлэм. Дьэ чаайдаан сынньанан баран сордоҥноохпутугар барыахтаахпыт. Ол эмиэ нөҥүө өттүнэн үрэҕинэн кыратык туораатаххына, оо, олорбут сирдэ былыргылар олорбут сирдэрэ барахсан, Сразу киирдиҥ даҕаны ил гына түһэр үчүгэйкээн эмиэ сири сэттэ оччоҕо баар этилэр. Сэттэм сэргэни көрдүбүт. Сэттэ былыргылар киэннэрэ. Сэттэ ол курдук элбэх киһи айаннаан ааһар атын баайар сирэ. Сэттэ баҕанаттан үс баҕаната түспүт этэ, сууллубут этэ. Ону ойууга таһааран үчүгэй баҕатык улахан тииттэргэ кэккэлэтэ уурбут этилэр. Дьэ оннук улахан сиргэ аартыктаан ааһар айан суола. Ол сир ынараа өттүгэр өссө аһара түстэххэ Сэбэги диэки сир өттүгэр былыр-былыр Николай Гаврильевич Чернышевскай демократ, революционер сыылкаҕа кэлэн ааспыт сирэ диэн исписээни көрдөрбүттэрэ. Ол сири киэҥ курдук былыр оһон хаалыах эбит, тоҕо эрэ былыргы суоллар хайдах эрэ аартыктаан ааһар сирдэрэ оспот эбит чэ ханна баҕарар көрөбүн ээ, билигин да көрөбүн. Чэ баһаалый мас-от талах Ол-бу кэрэ туохтар үүммүттэрэ диэн, бүрүйбүттэрэ диэн ол суол. Ол да буолла иһин миик кэҥээн дьылыһыйан бара турар. Ону сөҕө санаабытым. Ол суолунан эмиэ былыр урут англичанка сиэстэрэ үөрэхтээх англичанка эмиэ айаннаан кэлбит ол суолунан диэн уруккаттан истэр этим. Ол кэлэн Сосновкаҕа кэлэн куһаҕан хара ыарыылаахтары эмтээн арааран букатын дьиэ туттаран улахан Бүлүү улууһугар улахан үлэни үлэлээбит, үлэлээн барбыт. Ол онон мин ити сордоҥноох суола историческай суол эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Онон биһи бэйэбит суолбутун булан айаннаан, айаннаан диэн эбэбитигэр тиийдибит. Ол тиийбиппит, дьэ мин билбэт этим оччоҕо, кураҕан эрэ истэр этим. Тиийбиппит барахсан эбэбит килэһийэ-халаһыйа, чэлгийэ чэмэрэ сытар эбит. Үчүгэйкээнэ ырааһа, кэтиитэ барыта хатыҥ иин этэ оччолорго. Хатыҥ үөт. Дьэ онно сытарын тиийдибит даҕаны, чаай өрүнэн, дьэ оннук тэрийэр быһыылаах. Дьиэбитигэр кэлбит курдук, билэр сирбитигэр кэлбит курдук оҥостон, дьэ чайдаах, ол чайбыт түргэн бөҕөтө оргуйа оҕуста, чайдаах хайаан аһаан аһыырбытыттан Атын буола түстүбүт, били баарыйа сирдэр таайаннаабыт дьоннор өҥмүт-түүбүт көстүбэт. Ол курдук ичигэһинэн, бэйэтэ үчүгэйинэн илгийэ турар сир эбит. Онно аан маҥнай көрүүбүт, кэпсиибит ити. Онтон элбэхтик сылдьыбыппыт. Ол эрэ буолбатах. Табаарыстардаах, атын-атын табаарыстардаах, аргыстардаах. Онно хойукка дылы кырдьаҕас бэйэбин кытта дьүөрэ бииргэ үөскээппит даҕаны, оонньооппут даҕаны Мария Георгиевна Маайыска диэн табаарыспыт кытта барсыһан дьэ эмиэ үөрэн-көтөн ол мээнэ саҥарбат-иҥэрбэт, куһаҕаны иһэҕин тылласпат, сибилиҥҥэ дылы онно кырдьаҕас. Дьону кытта айаннаан Өрүүнэ Петровна бастакынна сылдьар, кини хайдах гынарый да ону батыһа сылдьабыт. Онон кини олох букатын чахчы айылҕаҕа сыһыаннаах, үчүгэй суохтаах бэйэтэ илгэлээх киһи диэн өйдүүбүт. Онно тиийэммит сөтүөлээн, суунан, тараанан, ыраастанан, били сылайан элэйэн кэлбиппит ханна да суох буолан хаалар эбит. Оннук эбит, ол эрэбит. Эчи ырааһын уута оччолорго. Тэбилиим билиҥҥитин билбэппин, ол сылдьыбатахпын өр буолла. Ол кэннэ, ол сырыыбыт кэннэ Майя Георгиевналыы бас икки сири сырыыбыта барсыбыта. Онно барсан эмиэ бэйэтэ хайҕаан, хаҥамсан сатыы баран, сатыы барабыт. Бэйэбит тиллэн кэлэн аара дьааммытыгар хонон сороҕор хонон барааччыбыт, сороҕор үрдүкү дьиэбитигэр барааччыбыт. Оннук айаннаан. Чэ манан букатын кэлэн дьиэбитигэр кэлэн туох да буолбатаҕын курдук, айаннаабатах дьон курдук кэлэммит оппутун диэн оттообутунан оттоон, сүөбүтүн көрбүтүнэн көрөн, дьаһанан, дьыпсанан дьэ салгыы олорон истэхпит дии. Ол курдук сыл аайы барар этибит маҥнай. Сыл аайы баран эмтэнэн кэлэр этибит. Үчүгэй баҕайы. Өлүһүнэн кэлэр. Кыһыны быһа ыалдьыбаккын, сааска диэри үчүгэйдик илдьэҕин, тумуу да киирбэт этэ. Дьэ билигин даҕаны били хантан барыахпытый биһиги дьиэҕэ сытар дьоннор. Сонно саныы барбыт киһи, онно сылдьыбыт киһи диэн онтон санаатахха иһиттэххэ Билигин һин киртийбит курдук киһи сылдьар элбээбэт буолла. Онон били аны туран аныгы дьоннорум били ыраастана көрүнэ хамына сылдьыбаттар. Дьэ куһаҕана ол киртийии баар дииллэр. Дьэ биһи саҕана алдьархай сыыһы көрбөккүн, туора тугу да бырахпаккын, Барыта били кутаа уураҕар, кутаа бэйэтэ дьаһайар. Уоту мээнэ оттубаккын дьаһамырдык үчүгэйдик оттоҕун барыта быраабыла биһиэхэ. Онон курдук туохтаан да улахан суол бара турар. Айан суол суола. Ол бүтэ Ирина Петровна хас да сыл айаннаабыт, эбиллэ-эбиллэ аймахтарбытын ыла кэнники сиэннэрбин илдьэ сылдьыбытым. Үс сиэним сылдьыбыта, кыыһым сылдьыбыта биирдэ. Дьэ онон курдук сылдьаммыт, эмтэнэн абыраммытым диэн билигин ити Ирина Петровнаҕа махтанабын.